Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Assalatu wassalamu ala abdika wa habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim, para ulama, para kiyai, para pinisepuh, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para tarètan, para ibu nyai sè ampon rabu dâ' ka'dinto pangghunân sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati, khusussèpon dâ' salèrana sè molja keluarga tuan rumah dâri tarètan abdhina Nyai Nasuha sè ampon marabu kaulâ ajunan sadhâjâ dâpa' dâ' ka'dinto kalèngghiyân sè sanget bhâdhân kaulâ to'ati. Jhughânan dâ' sadhâjâ para tarètan jam'iyah muslimat sabellâsân bân Jum'atan bân Rebbhuwân sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, utamaèpon dâ' grup hadroh. Nyamana. Nyamana, Bu, itu. Nyamana. As-Sabirin. Napa, na? Rumah Emas As-Sabirin. Oh, Rumah Emas Khobirin. Rumah Emas Khobirin. Khobirin. Bânnè so Khobirin. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, senyum manis sè sambut bân Ajji Siti nèka ghi. Alhamdulillah, kapangghi bân bu-kembhu sè dâri Bun Pao. Semoga sadhâjâna ajunanèpon sareng Allah èmolja'aghi neng dhunnya ka akhiratta. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Barokah ta' barokah, polong? Barokah. Napa ca'èpon dhâbuèpon Allah, orèng along-polong ka'dinto? Nè'mat sè along-polong èngghi ka'dinto. Sè partama, Allah Subhanahu wa Ta'ala noronnaghi rahmat fid dini wad dunya wal akhirah. Empon seppo, belum tanto kaulâ ajunan adâlluwi sè seppo, belum tanto sè dâ'-kadâ', sè ngodâ belum tanto ghi' lanjhângnga padâ ta' pangghi, ngghi. Sè partama, nè'mat along-polong, tenang. Biridhoillahi ta'ala qad ghafartu lahum. Èsapora ongghu sadhâjâ dhusa-dhusana bân Allah. Adâ' rèng raddhin mon èpatao bân Allah aèbba. Aib kaulâ ajunan nèka aib. Napa aib nèka? Cella. Penno kalabân cella, penno kalabân dhusa. Ma'rèpat penno kalabân dhusa. Ontong bân Allah, ma'rèpat kaulâ ajunan èdhâddhiyaghi, walaupun lerreng-burreng, walaupun leceng-peceng, bâdâ sè lèbâr ghâllu, bâdâ sè kènè' ghâllu. Bâdâ sè senneng mandellik, bâdâ sè ta' ghuli sakalè. Nèka macemma socca. Tapè bân Allah èberri' kasempadhân sa'at samangkèn bisa tapangghiyân neng è pangajiân ka'dinto. Sè nomer duwâ', para sesepuh kaulâ ajunan sadhâjâ sè hadir dâ' ka'dinto kalèngghiyân sa'at samangkèn bân Allah kobhurrâ èpatèra' kabbhi. Ta' osa sebbhut, ngghi, ta' osa sebbhut. Pa' sè dhâddhâ' bân sè dhâddhâ', ta' osa. Kaluwargana ajunan napa ca'na ajunan? Èngghi, na' potona ajunan sè èpona'è bân Allah èdhikanè dhimèn, senneng sa'at samangkèn. Belum tanto kaulâ ajunan sennengnga nga' sè kaluwargana ajunan sa'at samangkèn, belum tanto. Èngghi, tapè jhâ' kabâter. Mon andi' cèlèngan, andi' tabungan bâdâna neng muslimat, Rebbhuwân, malem sabellâsân èngghi. Ahaddan, Rebbhuwân, sabellâsân, nèka bâ' ngambâ' empon. Ngambâ' setiap Rebbhu, cellep prèi dâri sèksa, setiap malem Ahad, prèi dâri sèksa kobhur. Setiap malem napa, prèi dâri panèka. Napa sebab andi' tabungan. Bânnya', Bu, ngghi. Orèng sehat ta' sempat long-polong. Kenapa? Unsur, sèttong, sengka bâdâ è adâ'. Dua, lakar la bânnè rèng bhâghus. Ta' ka'èyo enjheng ta' entar. Anapa? Gengsi. Saya ini orang besar. Nah, nèka mulai èngghi. Dan ini ontong, jhâ' neng-nengngan è attas, neng-neng è bâbâ bhâi ghi. Nomor tong. Alhamdulillah. Nomor dua. Nomor tello'. Nomor empa'. Nomor lèma'. Malem. Oh, bânnè. Nomor lèma' malem 1 Muharram, bâdâ sè ngoca' bâdâ neng è malem Jum'at neng è 1 Muharram atabâ neng pertengahan. Teppa' neng è malem Jum'at. Pon nèka sekedar du'a sè lèma parkara sè kodhu èjhâlânè. Èngghi, shallu ala Nabi Muhammad. Mangkèn bulân Rejjeb èngghi, bulân Rejjeb nèka hikayana sè ka'dinto. È bâkto Nabi Muhammad Isra wal Mi'raj, Nabi Muhammad nèka tapangghi bân senneng bân tapangghi sè ta'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Apa-napa Nabi Muhammad ma' èmalongghu ka ommaddhâ? Sabâb Nabi Muhammad ampon bân Allah èpataowè, èpangataowè ommat-ommat sè calaka' bân ommat-ommat sè la padâ bân ommat sè ontong. Di antara sè partama, Nabi Muhammad èpateppangghi bân ommat sè palèng calaka' èngghi ka'dinto ommaddhâ Nabi Muhammad ngerra' bângkong sè padâ lempo, baik lakè' maupun binè', kèng kabânnya'an orèng binè', di antara pas ngoca' orèng panèka sè bâkto ngerra' panèka, èkerra' bângkong kananna, èdulangaghi bân tanang sè kangan, sè kacèr ngoca' ka tanang sè kangan, "Ayo, makan. Inilah harta bendamu yang waktu kamu, waktu hidup dulu, kamu sangat bakhil kepada fuqara wal masakin." Sè partama, tanang sè kacèr ka'dinto ngoca', sè kangan, "Ayo, ayo makan. Inilah kamu yang dulu pernah èrè kepada bhâlâ tatangghâ, èrè dâ' bhâlâ tatangghâ, arasanan bhâlâ tatangghâ." Èkerra' polè kalabân todi' sè lebbi tajem, 70 tajemma neng sè è alam dhunnya, èkerra', èkakan polè. Èngghi, manossa padâ abhângkang, padâ ju-raju kaangghuy orèng sè biyasa èrèyan ka bhâlâ èrè. Tatangghâ soghi, tatangghâ raddhin, tatangghâ senneng, èrè. Kalakowan ènga' nèka torè kaulâ ajunan jhâuwi, ma'lè kaulâ ajunan ta' sampè' tamaso' manossa sè tok-ngettok bhâdhânna. Samoghâ èajhuna Allah èsarèya Nabi Muhammad. Mon è alam dhunnya nèka nyarèyan olama, Bu, nèko aku èsarè Rasulullah. Sabâb Rasulullah pon dhâbu, "Man akrama aliman, faqad akramani." Sapana orèng amolja'aghi sèttong rèng alèm, èngghi, èkala' èlmona sè ètètèpè Allah, faqad akramani, maka orèng jâ ongghu-ongghu amolja'aghi ka sèngko'. Èjâwâb polè bân Rasulullah, "Wa man akramallah." Sapana orèng ongghu-ongghu, "Wa man akramani faqad akramallah." Sapana orèng cinta ka sèngko' melalui dâri olama jiyâ, maka orèng jiyâ ongghu-ongghu cinta ka Allah. "Wa man akramallahu fama'wahul jannah." Sapana orèng cinta ka engko', ca'èpon Rasulullah, cinta ka Allah, maka èhadiya'aghi sowarghâ sè palèng. Amin, Allahumma. Amin. Ya Allah, jhâlân sowarghâ modâ, Bu, Nyi. Sèttong, jhâlân sowarghâ atèna kodhu andi' sèfat as-sofa. Bânnè Sofa wal Marwah. Andi' napa sèfat as-sofa? Sèfat bersè atèna. Bersè dâri napa? Bersè dâri ujub, bersè dâri riya, bersè dâri takabbur, bersè dâri sum'ah, bersè dâri èrè, bersè dâri nyangka'an orèng, bersè dâri atokaran, bersè dâri alabânan, bersè dâri ro-nyorombun sopan. Ya Allah. Torè, mangkèn. Amonajâ ka Allah. Sopajâ è dâlem amonajâ panèka na' poto sè èdina bingkèng dhâddhiyâ na' poto sè molja. Kaluwarga èdhâddhi kaluwarga sè bisa mimpin kaulâ ajunan sampè' dâpa' èghiring ka ajunanna Allah asareng kaluwarga bân na' poto kalabân salamet. Amin. Ngèrèng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana. Ya Allah, nyo'ona parèngè kaberkatan keluarga besar Nyai Nasuha sè sa'at samangkèn ngabâdâ'aghi Isra wal Mi'raj, mot-nyemoti syiar-syiar aghâmana ajunan, ya Allah, sè èkèbâ sareng ajunan, ya Rasulullah, sè hadir nyo'ona parèngè omor sè barokah, ya Allah. Na' poto nyo'ona parèngè barokah, ya Allah, è dâlem kaodi'ânna, ya Allah. Dhunobana ajunan èpatabâri, napa saè ka sowarghâni, ajunan mator ta' jembhâr. Mon ommat Islam è dâlem naraka èobbhâr. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Tajaddidu imanakum bi qawli la ilaha illallah. Arasy ajunan, malaèkat ajunan, ya Allah, para malaèkat sadhâjâna, ya Allah, nyo'on panèserraghi dâ' jamaah sè hadir sa'at samangkèn, ya Allah, kalabân bâdâna tapangghiyân bân abdhi dâlem sadhâjâna, nyo'on pabisa tapangghi sareng ajunan paghi', ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhu Kanjeng Nabi Muhammad, pangèsto dâlem sholawat, nyo'on parèngè syafa'at è dhunnya kantos neng akhèrat. Ya Nabi, alaika, ya Rasul. Ya Allah, sowarana para tarètan sadhâjâna nyo'ona dhâddhi pangambâ' paghi' kaangghuy nyambhut manossana dhibi' bâdâ è ara mahsyar ajunan, ya Allah. Ka shalawatullah alaika muslimin sareng muslimat. Torè mabânnya' maos sholawat, ma' sampèyan ollè syafa'at è dhunnya kantos akhèrat. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a. Wa waffiqni. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Korang lebbina nyo'on sapora, ngèrèng maos du'a salastarè ngajhi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maos du'a salastarè sujud terakhir sè palèng èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Wa akhiran, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.